لا إله إلا الله، لا إله. Вай тахана юха а вовшахкхетта ду Соьлжа-ГӀалин Висаитов цӀарах йолу кӀоштехь Дела реза волчу беркатечу мажлисехь. Тахана кхузахь я дӀайолош ю 201 деша аьтто хир болуш беркате хьуьжар. Висаитов цӀарах йолу Соьлжа-ГӀалин чу йогӀуш йолу кӀоштехь шолгӀа Делан Къуръан Ӏамо аьтто хир болуш хьуьжар ю вай тахана кхузахь я дӀайолош. Кху чохь цхьаьна деша аьтто хир бу 200 мутаӀалиман. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, ша воккха Ӏелам стаг хиларх терра, цо охьабиллина хила болуш болчу окху хазачу некъо хьабина хила болуш болу толамаш бу уьш, хӀунда аьлча иза Къуръан никъ бар, хӀара хьуьжарш ехкар, хӀара чаккхе йоцуш болу Делан къинхетам бу. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, хӀара хьуьжарш вайга йохкуьйтуш, хӀокху хьуьжаршкахь Ӏамо мутаӀаламаш болуш, дӀахьеха Ӏелам нах болуш, хӀара кхиамаш болуш. ХӀара вай мел буьйцуш болуш болу болх цхьана дас гӀо ца дича, цкъа а цӀа хуьлуш бац и болх. Муьлхха а йолуш йолу Ӏилман меттиг оха дуьнен чохь миччанхьа хьо дӀавоьдахь, оцу Ӏелам нахана а, мутаӀеламашна а гӀо деш цхьа нах ца хилча, цкъа а цӀа болх дӀабахана бац. Вай махкахь хӀокху Делан новкъан, хӀокху Ӏилман новкъан, тӀаккха хӀокху беркате новкъанна гӀо деш, гӀоьнча а хилла, Къуръан гӀуллакхчо а волуш волу вай мехкан да, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжа ю, Дала диканца бекхам бойла царна. Кхузахь кхунна хьуьжар езар аьллачу меттехь, шайн беркате куьг хьакховдо сихо еш бу. Масех де хьалха йиъ хьуьжар хьайилли вай. ХӀинца кхин кхуза цхьа хьуьжар юьллуш бу вай, кхин дехьа кхин цхьа хьуьжар юьллур ю вай, Дала мукъалахь. ХӀокху балхо дийр дерг хӀун ду хьуна аьлча, эггара нах дукха болуш меттехь, бераш кхуьучу меттехь, нахана оьшучу меттехь, хи дезаш хуьлу вай, масала, хьогах хилча. Оцу тайпана ца хууш дерг хаарна хьогах хуьлу адам. Цундела диллина ду Дала вайн тӀедуьллучу хенахь рузба ламаз тӀе а, оцу пӀераскан ден чохь цхьа оза мукъане а хьехаме ла а доьгӀна, хьайн син кхача хьаэца аьлла. Син кхача бу Ӏилма. Цундела хьалакхуьуш долу чкъор ярсан йолуш йолчу меттехь ийманехь хьалакхиайта, царна ца хууш дерг хаийта а, Къуръан хаийта а, Дела хьахор хӀун ду хаийта а, Ӏилман барам царна уьш лакхабаха а, боккха болх бу яра Веза хилла волчу Дала саца а ца беш, дебаш, вай тӀаьхье хазакхиош беркате болх бойла кхунах. Массо а меттехь хьуьжарш яхкар, оцу хьуьжаршца царна чӀагӀо ю, халкъ гулдарехь, нийсачу новкъахь нисдарехь. ЧӀагӀо бохуш дерг и йохалуш хӀума яц. ТӀаккха хуьлуш ю цунах чӀагӀо. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа йойла-кх мел йина йолуш йолу хьуьжар, мел дина долу маьждиг, мел еш йолу хьуьжар, вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжи, Дала къобал сагӀа дойла цара мел деш дерг. ТӀебогӀу бала буха а тухуш, тӀебеанарг дӀа а Ӏуьйбуш, Украин-махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалаш а беш, вай мохк, вай дерриш а Ӏалаш а деш, Дала къобал сагӀа дойла, Веза хилла волчу Дала.